Tampak khul ngakpa shingna Khutlai Pikhatliba Asigumna Chingdasu mapung phana Khutlai Pikhatlaklabadi lamdam asi athuba matamda Tangdu Leitaba Hanjinlakani thajei haina Keirao AC MLA Lourembam Rameshwor na phongdorakli wafam asi ngasi kiamgaida leiba ibudau khagemba macha amadi ibudau mongyambagi chahigi oiba kumchanba thauramda phongdokhibani MLA Rameshwor na makhata na hai arambai tengol amadi maitei khul ngakpa singna nongmei Pikhatlaklabadi Asigumna aphaba khongthangni masina maitei furup asi minungsi chawba penthokpa haiba amadi Manipur bu Tangdu Leitana leihanba pamba furupni haiba mayek sengna takli irang asina maram oiraga ching amadi tamda lo na yadaba mawongda painariba Khutlai sing asi lokhatpa loirabadi athuba matamda suspended animation lokthokuna lengak semlakani haibagi thajaba lei BJP gi oina lengak sembagi MLA masing suna leibana MLA singi marakta yanaba puraktuna lengak sembagi lambi lakpagi oithokpasu lei haina mahangna MLA makhata na phongdokhi ngasi lamtagi no pan baitar akoi tha khuding leptana hai manglai singda adai akoi kyang khage bagi mayang amagi adai hojik phunang thok khorma lai sumaina tha khuding leptana chatharak pane agi lai phom bai kano je nong pam jingai tam roina akoi karau kerin ha mayam nong pam si manipur gi tongan tongan ba lakai sing phom sing dai tar akoi sintha lepa kanda thokpire sira ka dogen masina kanam je ka doge da khoi lakai dio phapra ta na ba lebak chakhon nuaina ya phon hona ba amasung apun bagi sakta mama unity ma sagat ba ngamane abi thajaba lei adu ma tam yam nungai ba mana akoi ge yokham da sab khudai ai tar ka khudai si yam paksa senar ba ta lai khon ba da school da kai da college na senar khuje masina yam awon ma lai habjima ai thamjage nong pamba lai khom kana bu jai ta Thauram adugi matangda Khagemba Committee Kiamgaigi President Sandam Kandarasna Haujik Manipurgi Oiriba Tangdu Leitaba Phibam Asina Maram Oiraga Maitai Furuki Aruba Laifamlen Oiriba Ibudau Khagemba Macha Amadi Ibudau Mongyambagi Harauba Leptuna Laigi Oiba Pangthoktaba Yadaba Kanglonda Kumjanba Thauram Pangthokpani Maitai Furuki Oina Lai Harauba Haina Leiramliba Thauram Asigi Nungda Leishem Lon Amadi Khunai Lon Taktuna furup asibu muttanaba ipa ipu singna tambiramliba pukai asi ngasigi mirona mamuttana khangminnaba changi haina mahakna phongdokhi Maihoron ki aikoi maitai haiba furup se lai haktak taki lai harau bai basi kagru taki haudo kharkanda seloi lamai singyen da panthoi bega ada nongko ning thop panthoi be moi ani na second time da harau rakanda adumaina santok ki ngasi sada no da samdadana leiriba pose manghandana ba koi leiriba Manipur ki committee mayam na sumasi je munna khangbirakanda khangde haba nate mayam honabiri hienna amuka ajiksi Manipur ji koigi language challe yeknabana language challaba matamni adubu ipa ipuna thamamiba yamna sengba asset achaubulan haragadi kun khudingda leiramiba umang laisini masi aikoina yokhalakanda preserve torkanda aikoigi lehoriba naharol mayam hajik leiriba mayam je semkalakanda aikoigi unity aikoigi shakti ipa ipuna toramba jingdo ningsanga kansida koi Manipur kanbada soba mateng ama oigani haiba wapam jesu aikoi thamjai Nakal Amaromda Thauram Atuda Saruk Yakiba Peace and Integrity Committee Kiamgai Pikki President Chinga Kham Megachandrana Ngasi Lamta Thagi Noma Panba Numit Kamari Lainana Maitai gi Aruba Laifamlen Oiriba Kongba Maruda Irat Thoni Pangthoklingaida Kuki Khutlai Paiba Singna Nongmai Kapshilakkiba Thawong Adu Pikna Awangba Thakta Condemn Tawi Khutlai Thingalaknaba Governor na Thakiba matamgi manungda maitai khul ngakpa amadi arambai tengol singna Khutlai Pikhatliba matam asida nahaunana nongmai kapa haurakpa asidi laibak thibani ngasigi thawong asimak Manipur gi governor bu kuki Khutlai paiba singna singnabani haina laudabangamde thawong asida governor na athuba matamda migyeng changbiyu makhatana asigumba thawong sing asi chatharaktuna pamdaba thodok sing thoklabadi madugi tekchak pumba governor na pugadabani loinana kuki singna Khutlai sinnaba ngamloi haibana chingba wafam thamliba asisu ahenba migyeng changfam thoi haina mahakna phongdokhi Huji yam kana varian chapa haitare akhoi kongba laifale da kongba maruda akhoi kuki kangu singna ngasi ji lai khorama akhoi meitai gi akhoi nongo panba
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯛꯇꯦꯗ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ PR ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯥꯃꯥꯏ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯒꯕꯔꯅꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯂꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯤꯡꯒꯠꯈ꯭रे ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯤꯁ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯅ ꯈꯟꯖꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯁꯇꯃꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯒꯕꯔꯅꯔꯕꯨ ꯁꯤꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯒꯕꯔꯅꯔꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯒꯕꯔꯅꯔꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯣꯕꯔꯅꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯖꯔꯤ